Fammi vedere chi. Che stai studiando, Ciro? Niente, poi ma sto a fuori assunto. Riassunto? Eh. Fammi leggere una volta. Marco si è, si è fatto la sciamba e ha asciugato i capelli. Ciro, ma ha asciugato i capelli, ci va l'H, Ciro, ci ci va l'H. Ha asciugato i capelli, ci va l'H, Ciro, correggi, correggi, manca a bere, Ciro, che stai a fare? Mannaggia, santa, mannaggia. Che stai, che stai a fare? Niente, poi ma sto mettendo la Mannaggia, mi cazzo con tutte le Pokémon, mannaggia, Ciro no alla H, Ciro, alla H nel senso la lettera, la lettera con te mazzarella, che la mazza mezza. E eh, boh, che fa? Non semplice la mettere, no! Ciro, perché si vuole mettere sta È lacca? perché Kill, no, Marco si, si fa lo shampoo e si asciuga i capelli. Allora, che semplice lei la mette, boh. Mannaggia, che stai, che stai tutto stai?